If you dey look me korokoro, you dey hear me whine whine, na be say you tanda gidigba on top of the chairman television station, Wazobia Max TV, and this na As E Dey Hot. Every Tuesday and Thursday from 7 o'clock for evening. Na we dey carry the matter wey dey comot smoke inside Nigeria political boxing ring to discuss am based on the way wey the thing dey hot. The whole idea na so that you wey you dey house dey watch, you go learn. And most importantly, when you reach say, okay o, everybody wey be Nigerian, do your own contribution to make this country better, you go contribute the one wey be say e better. Not the one wey be say when you contribute, people go look and say, what is this? The matter wey we carry come today na very, very important matter, and this one go determine whether this our federal na real federal or e don turn to fed up. The person wey dey one side, wey wear short knicker, dey bounce, na the governor of Rivers State. The person wey dey the other side na the federal government. When we enter inside the matter and begin to discuss am, una go understand am based on as e dey hot. Yes, I don hear am, I don hear am. The matter of, you know, VAT and all that, wey we say e don wear concon shoe, come wear baggy trouser, come say today, we go make sure say at least, we talking, look into am and also address am. Because the thoughts now, wey Wike dey carry come, na so the one wey dey very, very strong. And if you also come look am, be like say that don dey spill over to some kind areas as well, some kind states. Okay, how do we also look at this? Anyway, sha, na wetin we go look into today, and then we go also at least, also at least in the long run get our own reaction as well. Make we know as we go take, carry the matter, how they carry the matter dey go. My name still remains Nkubi, and this is As E Dey Hot. Wetin be VAT? VAT na value added tax. Bam. Wetin be tax? Tax na money wey be say citizens dem dey pay give government, and government in turn go use that money to take develop the people life wey be say dey pay this tax. Now, the FIRS na Federal Inland Revenue Service. Those ones dey collect tax on behalf of government, federal government, state government, local government, going by their own argument o, because dem talk say, okay o, when dem collect this money finish, federal government go carry knife, collect 15%, state go collect 50%, local government go collect 35%. If you do the plus or minus, you see say the thing no reach 100%. But make we come ask, say, wetin come cause this quarrel? Bam. The governor of Rivers State, Oga Nyesom Wike, he wake up one day, as he wake up, he say, wait o, if we say we be federal government of Nigeria, and for federal government, the component states, that is the states wey come together, dem suppose dey control their resources, dey contribute, dey give the federal government, and everything go dey go siriri werere. Why e be say at the end of every month, we go collect our clothes from dry cleaner, spray perfume, come enter motor, dey go Abuja, wey dem go come share this particular money down? He say no, e no go work. No, it won't work. No, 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 it won't work. Na so he tell him lawyers dem say, oya, make una go court, make we go seek interpretation of our law. Na so the Rivers lawyers dem, dem tie wrapper, you know say, okay, dem no tie wrapper, you no fit tie wrapper enter court. But I wan talk how Rivers people dey dress. But dem enter inside court. When dem go court, court come look am say, this is true. The state should collect VAT. As Oga Nyesom Wike hear that one like this, him ringtone for him phone change. He change am from, "I'm walking away from the troubles in my life," to, "As e dey pain dem, e go dey sweet us. As e dey sweet us, e go dey pain dem." And he talk say, based on wetin court don talk o, by this end of September, he no wan hear say the organizations dem wey dey do business inside Rivers State say, "We don't know, we are not sure." He say, "Make una go check o. Court don talk o, law don talk o." FIRS say no, okpakpakparada. Whatever we tell Ogba is what Ogba we hear. Whatever we tell Ogba is what Ogba we do. Dem too run go court. Dem go collect stay. The court say no. We no go talk say make dem stay this thing. Because if we stay this one, e go be like say we no sabi wetin we dey do. Oga Wike come tell dem say make una go appeal court, because that one na the higher court. If una go appeal court and appeal court talk say, okay, based on the interpretation, see as the thing go be, make we go back to the beginning, no problem. But if na like this o, as e take be, we go continue. Now, Oga Nyesom Wike talk say FIRS write letter. He carry the letter o. He say dem write letter go give the committee of National Assembly wey dey review constitution. Say e be like say dem wan disguise. Say make dem collect this VAT matter, make dem carry am go put inside the exclusive legislative list. Make e be like say na only federal government na im get the power. He say this one no go work. Say Rivers State o, and every other state for Nigeria wey serious suppose dey collect their VAT. And guess what? Lagos State government now, e don enter the Lagos State House of Assembly. In fact, they say e don pass second reading. Bam. So as e be like this, these two states wey be say that they make plenty money, very soon. You know wetin shocking thing? E get wetin we actually read, and the part of wetin dem Wike talk. E talk say how a particular state wey be commercialized state for north. Thank you. Go dey make a particular money. No, Nkubi, no, no be, he talk, he call the name of the state. Kano. Yes. Kano. He call am. Say Kano dey make 2.8 billion. Yes, for VAT. According to Nyesom Wike o. According to Nyesom Wike o. Say when e come to Rivers, Rivers dey make how much? Na 16 billion abi how much? 15 point. 15 point something billion. But by the time when they give them their money, na 4 point. They give them 4 point, but they dey make 16 point. But Kano, wey dey make 2.8, they still carry 2.8 give them. Yes. They don say, okay, oh, based on say sharing formula, federal, they don say, okay, na own share be this. They still carry that same 2.8 billion wey dem dey make for VAT, carry give them, say make una take. Meanwhile, Rivers wey dey make 16 points, they come carry 4 points, abi wetin you talk? 4 points. Say make dem hold. Isn't that cheating? He said na injustice. According to wetin he say, na injustice, na cheating. He said he must not continue. But who could Say na cheating. Some people dey talk say e be like say Even Lagos State sef, e mention Lagos put. Lagos dey collect 49 points. Imagine. For VAT, but they say Lagos dey collect 9 points at the end. Person wey contribute 49 points. You come dey give am 9 points. Come give am 9 points. E just be like when me and you, if you dey share something, that they come give us, like, big meat wey long from this table reach here. I come look and say, okay, oh, based on say I be federal government, oh, and you be state, oh, I come cut. No, how you go use yourself do federal and state? You say meat long. When you say something long, you dey talk of the size now. Now. You wey come be like this thing, come dey talk say, No, no, na example I dey give. You can't be federal government even in this example. Let me We know who is federal government. No, let me be federal government. Federal government is big. Let me be federal government. The meat is big. Let me be federal government. No, you are even local government. The way you are, you are local government. You know say na local government na im small pass. Local government, state, federal. You talk say they give long meat. You come dey talk say you be, how you go? Which mouth you wan use chop the meat? Where the meat wan enter? Your belle dey like this, and you dey talk say this thing. No dey use you, you dey use yourself do example wey you fit even come get constipation. If you come sick now, on top of this example, when you use big meat, it's not good now. Correct yourself. Yeah, you carry the example go. No, finish your example now. Na, wetin you want me I talk again now? No, but I just correct you, make you no go dey make mistake. No, you don do, I don talk again. But based on that, na don hear am now. There. Ah, Nkubi dey vex. Wetin you want me I come do now? Wetin you want me I do now? Sorry now. I just, na observation. Wetin you no want do now? If I give I just look am say, how you go dey I don hear you. You don bring suggestion, and you be like say your suggestion, based on e work, no wahala, just finish the exam. But you no dey vex for me, abi? No, go ahead. This go ahead wey you talk be like say you be like person wey wan plant poison for person. No, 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 no. Are you sure? No, no. It's coming from your heart. Okay. According to my brother Nkubi example now, if dem give big meat, me wey be federal government, because big equals big, I come collect a large percentage of the this thing, come give am small. Meanwhile, that meat na for him papa compound, na him we catch am. How you go feel? Okay. How you go feel? You understand? Na the example we wan use. Na my papa compound, na him dey catch the meat. You understand? And me, I come collect the head, the body, the belle, come give Nkubi only leg. Because him feel say him long. Meanwhile, the person wey dey catch the something for him place, they wan say, "How you go give me small formula?" Because I say they claim say you big, you big, big. You can't take something wey big. It is undone. It is not accepted. But Nkubi, some people dey talk say if you check some states, say their VAT, e no dey reach anything. E no dey reach anything. But say make we be our brothers, like Gombe. They say be your brother's keeper. See. You get pass us. If you be say maybe that your papa farm, that your papa compound. Make I tell you, why are you the number one citizen of your state? Why are you the governor? Why they give you the responsibility to make you be governor? No be to ensure say the state work. But God bless you. You wan tell me say as Gombe dey or other states wey dey claim say they no get anything, if dem look in between, dem no fit make money out of their state? Na because of say the leadership wey dem get. Kò sí nǹkan kan lórí wọn. But what of if God, the way when God take bless Lagos and Kano and Port Harcourt and Rivers, Chukwudi, no bless. You wan tell me say Kano no dey blessed? No, tell me Kano is not blessed. Wey dem dey make 2.8, according to wetin we do. And even with population size and Tell me say dem dey make, come on, we no, no, make we go break abeg. Kano, commercial state, commercial state. Uh-uh. But all this, e go affect Imo State o, Enugu State, Abia State. Na, that is if you get governors wey, let's go. We dey come back. Kai! Welcome back. The program still remains as e dey hot. Now today matter, na the issue of VAT. Now we dey talk about one, and one we say VAT, value added tax. That is, those taxes wey dey collect from, you know, wey dey collect from federal government, state government, and other this thing. And in this particular matter, e get to do with the reaction of the governor of Rivers State, that is Oga Wike, wey don come out talk say, look o, say cheating dey for this VAT level. Say cheating, big cheating dey there. Say as a matter of fact, say the collection of VAT go come from im hand. Say na state go dey, im own state go dey collect am. Say make companies wey dey the state, make dem no make mistake, say dem dey pay VAT give the federal government, say make dem dey pay am to am. And going by that, Federal Inland Revenue wey be the people wey dey in charge of collecting VAT both for federal and state don come and say, "No, Wike, why you talking like this? Wike, why you talking like this?" Meanwhile, Wike don go court. Dem sef don come go court. And then the court wey dem go, e be like say e no too favour dem. Dem come carry the matter, come go Senate. That is the committee wey dey in charge of, you know, the taxes and all that for Senate. And then Wike come dey talk say, based on this, we no go change our mouth. We are standing on this and we are standing on this. Una no fit dey collect tax from us. Dey collect the kind money wey una dey collect from us. Yet, una dey cheat us on top. It is not acceptable when compared to other states. So, na wetin Wike stand on, and na the matter we still dey solve now. And Oga Wike don talk say no going back. In fact, he don even say this September, he talk am oha. Say if those states, if the businesses dem dey look say, we never really hear. He say dem go carry padlock, agadagbodo, enter inside the place. He say he go lock am. He talk say him o, he no know of any other person o, but him, he get the political will Yeah. to do the right thing. But Nkubi, make we think this thing. If na this particular move now, na im go make government, and all the state governors serious now look say, ah, e be like say this thing be, e be like say na the way forward. Na OYO. But people dey, On your own. But people dey look say, maybe, make dem give them time. Because some of these states dem Chukwudi, how long e go give state time? You know say some of these states, even the government talk say their state na civil servant state. Okay, tell me, okay, well, what amount of time you wan give them? Maybe 10 years. No be somebody be Donald Duke, wey look am finish, create a particular massive tourism center, Tinapa. Tinapa. If they decide to utilize that Tinapa the way it should be utilized, Yes. e sure say no, and Cross River, na government workers full there. Na government workers, they no get any resources. But Nkubi sef, this, wait, mo even ask. Lagos, Rivers, Kano, given the population, because na where people dey, na im you go dey call, like, commercial hub, because plenty things dey happen. Lagos, Rivers, Kano. But according to wetin Governor Wike, that Kano wey be 2.8 billion. You Shey na say dem no dey return the thing as e take be, or The issue of Kano dey surprising. Because even till tomorrow, The issue of Kano, if Kano come out, Kano go talk say we plenty pass Lagos. Population. Yes. And na commercial state. Kano na commercial state. No be say na government say dem na government workers dem. Na commercial state, dem dey make money. Abi Nkubi, maybe you know say Chukwudi, by the time you comot Lagos, who be the next people you go look? Nkubi, wait. No be Kano. You know say maybe Rivers, oil money, Lagos, commerce, Kano, maybe, commerce. Maybe Kunu. Kano, commerce. Kura. Kano, commerce. If people, businesses no dey there, top-notch businesses no dey there. What are you saying? But this one wey Gombe governor dey say, "Be your brother's keeper." Be your brother's keeper. We are brothers o. See, and what if we come decide to make every region or every state dey rely on the resources they make? Say Gombe governor come dey talk all these things. See, when people dey open eyes to certain realities, and when people dey come and say they cheat them, na the reasons be this. You no fit sit down one place, come dey talk say because you are the Lord, you can decide to judge anyhow. But meanwhile, people wey dey make the money pass, you dey give them small formulas. So it's expected of governors to think outside the box. We dey talk am here. Governors wey dey creative dey. I give a typical example of Donald Duke. He think am, he think outside the box. And I said, then they make money. Come up with something. State should think something as well. Resources dey there wey they fit utilize to make it turn into money making ventures. But Nkubi, and wetin I don realize now na say You just put you for position. You say, "Hey, finally, I'm now the governor. I can now live large. I cannot live life. But meanwhile, the brain wey that is expected of you, you no go apply am. If we look, for example, now, say, like wetin Oga Wike talk, say FIRS write letter, say, okay, that VAT, na una put am for the exclusive legislative list, so that e go be federal government and e go dey law. You know say why our states dem no dey control their resources na because of say everything wey concern mining na federal government business. Chukwudi, when it comes to the issue of VAT, VAT no be natural resources. Na natural resources. No. Okay, the companies and this under. No, wetin me I dey even dey talk be say, the VAT, if we dey even dey talk of VAT, Lagos go always be highest. Looking at the commercial activities here, followed by Rivers. Looking at the commercial activities. Wetin I dey talk is, okay, for states wey be say no fit generate that kind money. Okay. If dem, for example, Zamfara Gold. Thank you. If dem dey control their resources. Thank you. You understand? No, Lagos too go control im own o. Rivers go control im own o. You no think say maybe. And na that same Zamfara, dem be dey mine for years. Dem mine for years. Wey dem dey, wey be say every Tom, Dick and Harry wey dey there, wey be top-notch leaders, dem know. Even the, what I say, federal government no know, dem know. Nkubi, you even know say for Taraba sef. Until recently, wey dem come say, dem come start to come expose dem. Meanwhile, na dey rely on other people's resources for the south region. You know say for Taraba, the no-flight zone, when Oga Presido bin talk say, I no wan see say dem say anything, so that our military people and security people dem go fit put eye well well. Dem don discover say e get plenty places wey be say business dey go underground. Oh my God. Wey nobody know. Na so no be so Zamfara own take happen. Yes, now. Na so Zamfara own take happen now. Before, if you call Zamfara, you go call gold. For where? You go call gold. For where? Then all of a sudden, out of nowhere, this business wey these people don dey do underground. Underground, come expose. Underground, come dey exposed. As e come dey exposed, now people come, ah. Me, I wan believe, Nkubi, me, I wan believe say no state for inside this country wey no get resources. Ah, ah, how now? There plenty. Chukwudi, how many resources they say we get for Nigeria? By the time we start to dey harness and dey assess our resources, see, a lot of countries go dey willing to partner with states. Different countries wey need that resource go partner with states. And by the time they partner with states, states go dey make their money. So what are we saying? What are we saying? Make we stop all this cheating and all these formulas wey we dey do this thing. Make we leave the states to their respective responsibility. Make dem fit think outside the box, go know as they take make their money. Very true. And me, I believe say this one go help us solve plenty problem inside obodo Nigeria. Because if states dey control their resources and dem dey use am well, the people go dey see now. In fact, that thing, Nkubi, that thing go even ginger people. Because people go see, people go wake up. People go look say, no be your mate dey Zamfara. Thank you. No be your mate dey Abia. And any person coming, any person coming into government go know say he get to come up with more ideas. Thank you. Say no be play I come play o, because if I no fit take care of my people, wahala dey. Very true. If I no fit pay my workers, wahala dey. They fit just one day rise up. They compare me with other governors for other states, just as he said. And the moment that starts coming into system, forget it, that person don lose am. Make we even go back to, you know, when Nigeria gain our independence, when we get the regions, wetin dem dey teach us? Dem say groundnut pyramid. For north. Na dem take develop. For cocoa for west. Oil palm. Oil palm and then coal for east. Wetin come happen? Nna eh, nna eh, nna eh. Nna, ọ gwụrụ m ike o. I think we need to defeat this mentality of say if federal government never share, you know say some states go dey give excuse. You know say na that same resources based on these regions. Na im the then regional leaders dem, government dem, yes, dey take build everything wey dey their state. Na wetin dem say na University of Nigeria, na proceeds from oil palm. Ah. Even Cocoa House, Cocoa House for Oyo, Cocoa House, dem say na proceeds from cocoa. Na why dem call am Cocoa House. When we go break, come back. When we go break, come back, we go reach where we carry our load comot for inside studio. Because as the matter be like this now, e serious. Welcome back to As E Dey Hot. Me and my brother Nkubi dey inside studio, and today we carry the matter of VAT. V for valued, A for added, T for tax. And we talk say Rivers State o, and the federal government or FIRS don put leg inside one trouser over the collection of VAT. Governor Nyesom Wike don talk say he get the political will to take action o, make nobody take am play. He say this September, the people wey dey do business inside that state, make dem begin dey remit the money to the Rivers State government. Because if people dey talk say states no dey try, states no dey try, if dem really get the money wey come from their state, dem go use am well. We also talk about how the FIRS don go court, but court say no, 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 you can't do that. No, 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 don't do that. And the G7 write letter say, "Oya, make una carry this thing put for inside the exclusive legislative list." We also talk am say Gombe State don come out dey say, "Please be your brother's keeper. Don't just think about yourself alone. Think about other people." And e be like say the general consensus amongst plenty people wey dey reason this matter, especially those wey, if you look Rivers, if you look Lagos, na say make states dem dig deep and see how dem go fit use their own resources take cater to their own problem. You know, Oga Nyesom Wike bin raise one point. He say some people, the Hisbah, me, I no dey fear them. People wey say make dem no use mannequin. Say dem go carry alcohol. Thank you. Destroy am. Meanwhile, but when the tax the money, enter, dem go follow share. You go follow share. Why you no face? Meanwhile, why you no face? Okay. Why you no face wetin dem kilishi? Thank you. But you dey look back to alcohol. Mannequin, wey dem say dem ban. No be dey take display things. Okay. You dey take and display things for people to fit see the beauty of that thing. Yeah, the beauty to appreciate am and buy. Such wey no be human being. Now they go come hang the thing now. People no go see the shape. Na come dey tell me say this thing. Abeg, make we leave all these things, this thing, eye service wey we dey do for this thing, we dey say the name of say we dey do government. Make we face the reality. As Oga Nyesom Wike don talk o, if na this thing go become the new dawn for federalism inside obodo Nigeria, let it be so. No, let it be so. Bam. Let it be so. Let it be so. Because if we get 36 states, 36 states and everybody na this thing of federal government, na everybody, at the end of the month. Na im make people dey lazy now. You go see one governor go just, once they don time to repay this thing don reach, they just quickly rush come their state. You don forget that former governor wey dem dey call Abuja governor. Ẹhẹn na. He go live in state, na Abuja he go dey. End of the month, mama. You come come back, come collect, come share the share formula, come. Come dey share money. Abeg, make we carry our kaya comot for inside studio. Hopefully, as this matter dey unfold, many states now go tighten their belt and see wetin dem go do. Until we come back again, make una dey safe. Wear una face mask o. Koro still dey outside. We outside, we outside, we outside. Is there money inside your pocket? Bam. And Koro dey outside. Be careful. In fact, me, I even show una say me, I dey prepare. Must you copy me? Must you copy me? If I no bring am out now, you go talk say, "Where your own? Where your own?" Me, I bring am now.